Amy el hámster está luchando contra el sueño. Pero espera, algo está pasando. ¡Wow! ¿Dónde estamos? Esta es una granja, pero de cartón. Tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo. Y ahora hay dos Amys. Esto se está poniendo cada vez más raro. Miren cuántos animalitos. ¿Qué está pasando aquí? Espera, ¿ese es un gallo? ¿Ese gato acaba de hablar? Si quieres saber cómo termina esta locura, corre a ver el video completo. ¡Te espero ahí!